أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي. ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة حجا وعمرة ولافتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif hafizahullah ta'ala wa bi barakati ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 18 kitab Sulukul Abdi ila Ma'rifatillahi yang keempat yaitu suhbatus sholihin, bergaul dengan orang-orang saleh. Bergaul dengan orang-orang saleh sungguh besar pengaruhnya bagi hal ihwal murid. Murid itu muridul akhirat, orang yang menghendaki akhirat. Sebagaimana juga pengaruh kawal atau kawan yang jahat akhlaknya. Seperti berkawal dengan orang jahat membawa kepada sangka jahat kepada orang saleh, dan berkawal dengan orang saleh membawa kepada sangka bagus kepada orang yang jahat. Nah, kemudian yang keempat adalah sohbatus sholihin, bergaul, berkawan, bersahabat dengan orang-orang yang saleh. Nah, ini sohbatus sholihin ini termasuk nikmat besar bagi diri kita. Mengapa jadi nikmat besar? Karena orang saleh itu jadi wasilah. Orang saleh itu jadi tawassul antara kita dengan Allah. Nah, ada tawassul, ada perantara, ada sarana. Ada sarana. Oleh karena itu ada perkataan Sufyan bin Uyainah, gurunya imam kita Syafi'i ketika mengaji di kota Mekah. Ujar Sufyan bin Uyainah, man ahabba rajulan salihan. Man, lalakikah, bini-binikah, isim mausul mustarak. Ahabba, mencintai iaman, rajulan salihan, akan laki-laki nang saleh, laki-laki nang berilmu, laki-laki nang bagus akhlaknya, laki-laki nang ketujuh amal ibadah. Fa innama yuhibbullaha tabaraka wa ta'ala.
maka bahwasanya ia mencintai Allah Ta'ala hakikatnya. Zahirnya mencintai orang saleh, hakikatnya inya mencintai Allah. Nah, karena orang saleh ini tawassul, wasilah, wabtagu ilaihil wasilah. Wasilatul uzma huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasilah yang paling besar adalah Nabi kita Muhammad. Mudahan ketujuh salawat lawan Nabi kita Muhammad. Mudahan hati kita ini cinta lawan Nabi Muhammad. Mudahan badan ini kawak mutabaah kepada Nabi Muhammad. Jadi bibir salawat, hati mahabbah, badan kita bawa menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Mutabaah lawan Nabi Muhammad. Hatta masuk WC, hatta keluar WC, hatta di dalam WC. Apa ajaran Nabi, apa sunnah Nabi. Turuti. Nah ini wasilah namanya. Wasilah. Jadi cinta orang saleh itu hakikatnya cinta kepada Allah. Berarti memusuhi orang saleh sama hakikatnya memusuhi Allah. Nah, jadi orang saleh ini jadi batu asah kita. Apakah ini intan? Apakah ini kaca? Ada batu asahnya tuh ada. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita itu lahir di antara dua pajar. Yakni pajar shadiq dengan pajar kadzib. Nabi kita lahir di waktu sahur. Cuma hampir-hampir fajar shadiq ajan subuh. Jadi di tengah-tengah. Berarti Nabi ini jadi batu asah. Jadi siapa yang mencintai Nabi beruntung. Siapa yang membenci Nabi rugi. Nah, jadi tolak ukurnya kasita. Dintu juga orang-orang saleh. Mudahan kita mencintai seluruh sahabat Nabi Muhammad. Jangan membenci sahabat Nabi. Mudahan kita mencintai seluruh ahlul bait, keluarga Nabi Muhammad. Itulah ahli sunnah wal jamaah. Nya ada orang itu mencintai keluarga Nabi, cuma membenci sahabat Nabi. Namanya rawafid, rafidah, syiah. Ada juga orang itu mencintai sahabat Nabi, cuma kada senang lawan keluarga Nabi. Namanya khawarij. Namanya. Kita ahli sunnah. Kita bukan rawafid. Kita ahli sunnah. Kita bukan khawarij. Kita cinta seluruh sahabat. Kita cinta seluruh ahlul bait. Bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad. Bukti cinta kita kepada Allah. Nah jadi sohbatus sholihin. Nah ini penting. Sohbatus sholihin. Mudahan anak cucu kita jadi orang saleh. Mudahan diri kita pun termasuk orang saleh. Tidak ada martabat yang paling tinggi kecuali martabat jadi hamba yang saleh. Itu martabat paling tinggi. Kita bahari lagi kekanakan, lagi sekolah SD, sekolah madrasah, disudurkan oleh guru di sekolahan, cita-cita punya besar hendak jadi apa. Bahkan ada kegampangan lagi kekanakan tuh, cita-cita hendak jadi presiden. Sudah ganal nih berpikir, jangan jadi presiden, jadi pembakal gini ngalih. Cuma cita-cita adalah cita-cita. Bagus saja pang cita-cita tuh setinggi langit. Ibaratnya gagal jadi mantri. Cita-cita. Oh ternyata setelah duduk di pesantren, mengaji ilmu agama, sadar kita. Cita-cita yang paling terbesar adalah jadi orang saleh. Jadi orang saleh. Silahkan jadi presiden. Cuma presiden yang saleh. Silahkan jadi menteri yang saleh.
Silahkan jadi gubernur, jadi bupati, jadi camat, jadi pembakal. Cuma gubernur yang saleh. Tidak ada martabat yang paling mulia di sisi Allah dan di sisi hambanya kecuali menjadi orang saleh. Apa artinya presiden mun kada saleh? Apa artinya jadi menteri munya korupsi? Apa artinya gubernur munya fasik maksiat? Kada ada artinya di sisi Allah, di sisi hambanya Allah. Oleh karena itu kita sembahyang at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Presiden kah? Ada presiden kah? Mudahan kita jadi orang saleh. Hadis Nabi, idza mata ibnu Adam, apabila mati anak cucu Nabi Adam, in qata'a amaloh, putus amalnya, ampih beramal, kada terlihat lagi di toko, kada lihat lagi ke perumahan, kada terlihat lagi begawi berusaha, orangnya dede lagi, amilnya kada ada, maka amalnya pun putus. Illa min salasin, kecuali 3 nang kada putus. Ini disebut namanya amal jariyah. Sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin solihin au waladin solihin yad'ullah. Mudahan anak cucu kita soleh-soleh. Amin ya Allah. Nah, silahkan jadi apa, cuma jangan kada ingat jadi orang saleh. Nah, orang saleh. Bergaul dengan orang saleh sungguh besar pengaruhnya bagi hal ehwal. Hal ehwal itu karakter, tabiat, sifat mereka. Hal ehwal murid. Sebagaimana jua pengaruh kawal yang jahat akhlaknya. Gitu. Di dalam kitab Ta'limul Muta'alim ada 3 kalimat. 3 kalimat itu nyuntuh bagi ulun. Yang pertama, al-akhlak muta'addiyatun. Akhlak itu muta'addiyah. Akhlak itu sifatnya muta'addi, muta'addiyah. Inya menjadikan orang lain itu jadi objek. Jadi objek. Jadi al-akhlak muta'addiyah. Wat tabiat musrikah. Akhlak itu mencuri. Akhlak itu tabiat karakter itu mencuntan. Mencuntan. Wal mujawarah, yang ketiga wal mujawarah muathirah. Orang nang betatai itu bisa menjangkit. Tatatai lawan orang menguap bisa 4 menguap. Tatatai lawan orang nang muntah bisa 4 muntah. Tatatai lawan orang guring bisa 4 guring. Ya kan? Mencangangi orang takurihing bisa 4 takurihing. Mencangangi orang marangot bisa marangot. Nah, itu namanya al-akhlak muta'addiyatun. Itu namanya at-tabiat musrikatun. Itu namanya al-mujawarah mu'athiratun. Memang sama itu. Yang jangkitnya. Jangkit. Baik nang baik dijangkitakannya. Atau nang kada baik dijangkitakannya. Cuma terkadang baik lawan kada baik yang dominan itu terkadang yang kada bagus. Ini anak nih, contoh aja. Ini anak nih, sekolahnya sekolah agama sudah. Sekolah agama dari jam 8 sampai jam 12. Berarti 9, 10, 11, 12. 4 jam sekolah. Di sekolahan ada per setengah.
setengah jam. Berarti setengah jam, sepersetengah. Berarti belajarnya tak kumpul guru, belajar kitab, berarti 3 jam setengah. Setengah jam jadinya bakawan lawan kekawanannya. Berarti timbayan kupiah di sekolahan bagayaan nya paeh limbui paloh mirip walot. Nah, boleh ke rumah si kakanakan ini sekalinya bisa menyambat dasanaknya anjir ikam nijar. Hai, ini kira-kira guru 3 jam setengah kira-kira melajari lah nang kata-kata nang kada bagus. Kada melajari. Di mana ulihinya nih? Pasti nang setengah jam gitu. Jadi rupanya dapat setengah jam kalah 3 jam setengah. Inilah pergaulan. Sesuatu yang dilihat oleh kekanakan kita lebih menyentuh di hati daripada sesuatu yang didengar di telinganya ini. Oleh karena itu Nabi Muhammad itu bukan orang yang memberi contoh, tetapi orang yang jadi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Yang berat itu uswatun hasanah, bukan mauizatun hasanah. Mauizatun hasanah nyaman. Kita masuk acara inti. Mauizatun hasanah yang disampaikan oleh al-alim al-alamah, umpama contoh sejam ceramah nyaman ya, ada ilmunya, ada kitabnya, ada bahannya yang disampaikan. Yang berat itu jadi uswatun hasanah, jadi contoh, jadi suri tauladan. Marilah kita bangun malam. Gurunya kada bangun. Marilah kita membaca Quran. Gurunya kada baca Quran. Berat tak? Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Lisanul hal afsah min lisanil makal. Lisanul hal sesuatu yang kita lihat itu lebih berkesan daripada sesuatu yang kita dengar. Itu. Cuma Nabi kita dakwah kedua-duanya. Karena ada hadis lain innama bu'istu mu'alliman. Ada mu'allimannya. Berarti Nabi mengajar. Nabi nyampaikan. Cuma dakwah Nabi bukan semata-mata lewat muntung aja. Dengan ahwal sidin, akhlak sidin, budi pekerti sidin. Dengan inilah orang banyak masuk Islam. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nah, ini pang yang muasirah nih, nang muta'adiyah, musrikah. Ya kan? Itu yang melalar gitu nang menjangkit. Terkadang nang yang kada bagus tadi tipang. Nah, jaga pergaulan, jaga kawan. Ada 3 perkara, 3 buting. Ada 3 buting yang mempengaruhi hal ehwal kita. Nomor 1, makanan. Makanan itu kan ada 3 kelompok. 1 makanan halal, 2 makanan syubhat, 3 makanan haram. Ternyata yang 3 ini mempengaruhi dengan karakter kita, tabiat kita, akhlak kita, kelakuan kita. Makanan yang halal itu maulah orang itu ketujuh beribadah. Makanan syubhat ketujuh maulah orang itu kulir beribadah, cuma ketujuh gawian-gawian sesuatu nang kada bepaidah, membuang-buang umur. Ya kan, berkata kata nang kada penting, kada jadi duit, kada jadi pahala, kada ada manfaat dunia, kada ada manfaat akhirat. Kemudian yang ketiga, naujubillah, ada makanan yang haram. Makanan yang haram masuk ke parut
itu mau ulah mata maksiat, muntung maksiat, telinga maksiat, bahkan kemaluan bisa maksiat, habis maksiat, hati mati kulir beribadat. Nah ini makanan, satu jaga makanan, jaga makanan, itu kawan kita di parut. Jadi makanan itu mempengaruhi dengan karakter kita, bukan mempengaruhi fisik kita aja, kesehatan kita aja, gula naik, kolesterol naik, asam urat naik, bukan itu aja. Ternyata makanan itu mempengaruhi dengan karakter kita. Ar-radha yugayyirut taba. Banyu susu orang saleh, perempuan salihah dengan banyu susu perempuan yang maksiat itu mempengaruhi lawan karakter kekanakan tuh ganalnya. Ampun maaf, mun anak nakal, anak macal, wani lawan seorang, ingatakan bahari kita mendidiklah ke anak, menjagalah ke makanannya, baguslah kita kelakuan, sembahyanglah kita 5 waktu, keluar rumah bakar udung lah, nang menyusui anak nih, bakar udung lah keluar rumah, sembahyanglah orangnya. Nah dinta. Nah jadi oleh karena itu makanan mempengaruhi. Yang kedua lingkungan. Lingkungan ini mempengaruhi. Tempat-tempat. Tempat mempengaruhi. Kita untung tinggal di Mertapura, tinggal di Banjarbaru, tinggal di Kalimantan Selatan. Kalsel ini termasuk kiblatnya Kalimantan. Nang nyata dulu kakanakan Kalimantan banyak mengaji di Banjar. Bahkan guru-guru yang di Kalimantan itu mantok sekolah di Banjar. Jadi kaumnya, jadi gurunya. Nah, jadi luar biasa kita nih, untung lah tinggal di Kalsel, mudahan kalian selamat. Amin. Nah, jadi untung, jadi lingkungannya gitu. Kitanya aja lagi. Kitanya ya di Banjarbaru. Banjarbaru nih setahu ulun kuliah maghrib, kuliah subuh, langgar ini, masjid ini. Wah, tinggal piannya aja lagi, anak kemana? Gitu tak. Anak guring kau juga. Hidup nih pilihan. Mudahan jangan salah memilih. Hidup nih pilihan. Hidup nih pilihan. Nah, ditata. Jadi kita bersyukur. Ditata. Ayam tinggal di atas kindai. Kindai itu wadah bani. Kita lihat lagi kindai. Gagal panen nih Bapak. Hulu sungai. Ayam tinggal di atas kindai. Sekalinya ayam mati kelaparan. Nah, siapa nang bungul? Ayam, mengapa kada dimakan? Itik tinggal di atas banyu, sekalinya itik mati kehausan. Siapa bungul? Itik. Kita tinggal di Banjarbaru, kita tinggal di Martapura. Ini padang ilmu, padang majelis, kota santri, banyak orang alim, banyak pengajian, kuliah subuh, kuliah maghrib, banyak banget kuliah. Sawat kada tahu di perukunan. Siapa nang bungul? Ayam itik. Anak nyambat orang sariki orang. Paksa ayam itik. Kada tahu ampunnya. Rubba bahimatin khairun min rakibiha. Berapa banyak binatang itu lebih bagus daripada ampun binatang. Sapi dugul di hulu sungai itu ada sapi dugul. Nya bedugul di sini nah. Kerancakan membawa gerubak sapi. Bedugul inya. Nah sapi dugul tuh inya paasian lawan pagustian. Paasian lawan ampun gerubak. Hakun menarik gerubak. Apa isinya payak. Payak tuh umpan itik. Sagu. Rumbia. Rumbia, payak, sagu terserah aja tak. Uma aipian lah. Barat. Cuma inya hakon dia menarik gerubak sapi nang isinya payak. Mulai berabai ke pasar Alabiu. Nah, inya naik jembatan tuh nah. Taliur-liur inya.
nya sapi kada bisa beludah bang, jangannya beludah cuh ya kada taliur kada. Nah, dia ada dulu kakanakan nakal macal nggih rupanya ampun gerubak sapi ini guring nya kan sapi itu kada kayak motor lajunya guring 1,5 jam belum sampai lagi guring gitu. Sekalinya ada nang nakal sapi itu diputarnya arah berabai pulang arah bulik ampun gerubak sapi ini guring ya ada Thailand cuma kada sadar bulik pulang sekali bangun pantai Hambawang berabai astagfirullahaladzim menyumpah si Den. Nah itulah contoh bakawan lawan sapi. Nah data disesatakan orang. Jadi alhasil oh ya silakan. Ampun maaf, kepada pemilik mobil pret putih plat DA 1463KF yang berada di depan toko simpatik, mohon memindahkan mobilnya sebentar. Kepada pemilik mobil pret putih DA 1463KF yang berada di depan toko simpatik, mohon memindahkan mobilnya sebentar. Terima kasih. Nah jadi alhasil makanan mempengaruhi karakter seseorang, kemudian tempat mempengaruhi lingkungan, mempengaruhi jiwa seseorang. Nah kemudian yang kita bahas pagi hari ini adalah kawan. Kawan pun mempengaruhi dengan karakter tabiat seseorang. Beruntunglah orang yang bakawan orang saleh. Celaka rugilah orang yang bakawan lawan orang nang kada saleh. Siapa orang saleh? Sahabat, ya kan? Nabi Muhammad. Di Quran ada cerita orang-orang beriman yang bersahabat berkawan dengan Nabi Muhammad. Ada orang kafir, ada orang fasik, ada bubuhan Abu Jahal, ya kan? Ada Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini ada farikon, ada firkah. Jadi orang yang beruntung tuh beruntung, orang yang celaka tuh celaka. Orang yang beruntung tuh kawannya pasti orang beruntung. Nah, jadi hidupnya mau hendak beruntung, cari orang-orang yang beruntung. Sama itu aja. 3 buteng, makanan, lingkungan, kawan. Tolong diperhatikan. Nah, kemudian pulang sambungannya. Seperti berkawal atau berkawan dengan orang yang jahat. Jahat akhlaknya, jahat agamanya, jahat pemuntungannya. Membawa kepada sangka jahat kepada orang saleh. Ini barangkali perkataan Bishr Al-Hafi. Ada satu riwayat perkataan Hasan Basri. Ya perkataan orang saleh lah. Apa jar? Suhbatul asyrar turisu su'uzan bil akhyar. Bakawan lawan orang yang jahat, bakawan lawan orang yang fasik, bakawan lawan orang yang munafik, baik itu nipak amal, baik nipak iman, bakawan lawan orang nang maksiat, itu turisu mewariskan, membuahkan, menjangkitakan su'uzan bil akhyar, akan sangka jahat lawan orang-orang baik. Nah timbul tuh kada senang, timbul memusuhi juga umpatan. Nah gitu. Ini bahaya ini. Bahaya. Su'uzan tuh penyakit hati, apalagi sangka jahatnya lawan orang saleh. Nah kita lihat pulang contoh dan berkawal dengan orang saleh membawa kepada sangka bagus. Nah berarti suhbatul akhyar turisu husnuzan bil asyrar. Mafhum muhalafah pepalingannya. Berarti orang yang ketujuh bakawan lawan orang saleh,
Orang berilmu, orang nampak ibadah, hati mereka bersih, umpat juga kita bersih. Membawa kepada sangka bagus kepada orang yang jahat. Kan? Ini contoh nih. Contoh. Jadi kawan jahat maulah suuzan. Bakawan baik maulah husnuzan. Suuzan jahat sangka. Husnuzan baik sangka. Jadi ada perbedaan karakter dengan kawan A dengan kawan B, kawan orang saleh lawan orang nang kada saleh. Ada perbedaan karakter itu ada. Buah dari suuzan, nah kita lihat pulang. Buah dari suuzan, sangka jahat adalah su'ul khatimah, mati su'ul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Nauzubillah. Su'ul khatimah itu mati di dalam maksiat. Su'ul khatimah itu mati kada bertaubat. Su'ul khatimah itu mati iman tacabut. Nauzubillah min jalik. Dan buah dari husnuzan, sangka baik berkat bakawan orang saleh adalah husnul khatimah, yakni bagus akhirnya. Mudahan kita mati la ilaha illallah. Mudahan kita mati di dalam taat ibadah kepada Allah. Mudahan mati dosa kita diampuni Allah. Ini mati disebut namanya husnul khatimah. Karena nilai seseorang itu terkadang di ujung. Cuma kita bagus saja, awalnya dibagusakan. Karena husnul bidayah itu alamatu husnil nihayah. Bagusnya bidayah itu tanda macangan bagus di ujung. Ibaratnya makan tuh berbismillah. Sawat di awal aja kada berbismillah, nah kayak apa di tengah-tengah. Di awal aja rusak kayak apa di ujung-ujung. Pinta. Nah cuma orang yang rusak di awal jangan putus asa. Ya kah? Karena harapan kita yuk bagusakan mulai sekarang, mudahan ujung kita husnul khatimah. Amin ya Allah. Banyak aja tak nang awaluhum lusus, akhiruhum khusus. Awalnya perampok, awalnya maling, awalnya maksiat, bujur-bujur bertaubat, jadi orang saleh, jadi orang wali, jadi orang yang beruntung. Nah, banyak kita. Nah, zaman sahabat tuh banyak nyembah berhala. Ketika masuk Islam, Islamnya luar biasa. Nah, kan zaman jahiliyah orang menyembah patung. Datang Islam, lalu masuk Islam, bertaubat. Kan? Hidup nih sama itulah. Kayak orang Nasrani, orang Kristen masuk Islam. Barangkali inya waktu kafir itu makan babi inya, minum khamar inya. Ya jar Ustaz Pleksiau nang kadada di adi hidayat tuh di aku ada jadi makan babi. Cuman yang kita sayat itu waktu kafir sidin. Sudah sidin beriman, pintar cerdasnya luar biasa. Allah yang kita lahir lagi halus sudah Islam. Nah, sama itu. Mudahan beruntung dunia akhirat seberataan. Amin. Ya Allah, amin. Ini cuma satu perbandingan saja. Padahal banyak lagi akibat-akibat berkawal dengan dua gulungan itu. Banyak lagi faidah dengan akibah. Ya kah? Keberuntungan dengan kecelakaan. Berkata ulama, al-karin bil mukarin yak tadi. Artinya kawal dengan yang dikawali, inya berikut-ikutan. Nya berikutan. Pian hendak melihat ulun, itihi anak bini ulun.
pian hendak melihat ulun itihim murid ulun. Karena gambaran. Jadi karin bil mukarin itu yak tadi inya ikutannya. Gitu. Hidup ini terkadang tanasub sairama al arwah junudun mujannadah. Gitu. Ada Siti Aisyah cerita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada perempuan Mekah, orangnya ad-dhahikah, ketujuh tetawa, orangnya lucu. Ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, ternyata terdapat kawan ad-dhahikah juga. Nah, berarti kan dalil menunjukkan orang itu seroh. Seroh itu dalam artian kawan pemandir, inya tetamu kawan pemandir juga. Seroh ngarannya. Al arwah junudun mujannadah. Seroh, sairama seroh. Ketujuh ini juga inya. Nah, itu seroh. Jadi oleh karena itu munya kita mencari kawan yang bagus, nah mudahan roh kita tak umpat bagus. Ketujuh ilmu, ketujuh amal. Tinta munya kawan maksiat, khawatir kalau kau umpat maksiat. Ketujuh maksiat. Asalnya berdiri aja dihiga orang main dum-duman. Main dum-duman itu nah. Nah, itu domino kah? Nah, belak 1, belak 2 sampai belak 6. Mulai belak kosong. Ingat mati tak? Jalan mati je. Nah, itu pulang main dum-dumannya di higa kuburan pulang. Di palang padu di hutan situ. Mana di higa kuburan. Sekali jalan mati, ia kada ingat aja lagi di akhirat. Duduk 4 berdiri. Rupanya paham. Kerancakan. Imbah paham, aku umpat jar. Nah, umpat aja tak. Lalu umpat. Nah, itu jadi kawan tak mempengaruhi banget. Man aradallahu bi khairan razaqahu halilan salihan. In nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. Siapa orang yang menghendaki oleh Allah dengan itu orang khairan katsiran, khairan aziman, kebaikan yang besar, baik kebaikan dunia, baik kebaikan akhirat, maka Allah beri rezeki akan inya khalilan salihan, akan kawan yang saleh. Berarti dalil kawan saleh itu rezeki. Rezeki itu bukan duit aja. Beisi sahabat nang beilmu, sahabat nang saleh, itu rezeki. In nasiya zakarahu, munya siman itu lupa, kada ingat lawan Allah, zakarahu, maka khalilan salihan tu mengingatakan. Wa in zakara, munya sudah ingat, kita nih sudah ingat, anahu, si kawan salih itu menulungi inya. Nah, jadi untungnya nih diisi kawan nang saleh, beuntung banget. Alhasil kesimpulan sama ini, cari kawan itu talabih pada kita. Cari talabih pada kita. Wamin syarti sohbah, di antara syarat bakawan ayas tashiba man faukah, cari kawan tuh talabih pada seorang. Jangan orang picak bakawan lawan orang buta. Orang picak bakawan orang buta sama. Cari inang talabih. Orang buta, orang picak cari inang melihat. Nyaman menuntun akan seorang. Ya rajulan khos biadi. Sini nak ulun nuntun akan. Ada nang mairit. Jangan orang picak bakawan orang picak. Tadua nang sasat. Orang guring jangan bakawan orang guring. Kena tadua nang malayur. Cari kawan nang bangun.
Ada nang tambihul gapilin, tambihul mugtarin, tambihul naimin. Annas kuluhum niyam wa idza matu intabahu. Manusia nih seberetaan guring dengan dunianya, guring dengan gawiannya, guring dengan pahumaannya, guring dengan hapinya, kararangian, kada ingat lawan bulik ke akhirat sango. Untung ada isi kawan nang maingatakan. Itu tak cari nang bangun. Sama ini bahari lah bahari. Bahari itu kisah sab. Tartib sab itu memang kawal yang pertama imam, orang tua, kakanakan, hanyar bebinian. Dintu di dalam kitab. Cuma ada kawal sani itu imam, orang tua, di tengah-tengah andeki kakanakan. Jadi kakanakan itu jangan disuruh inya betatai. Kakanakan tuh punya mau sembahyang inya betatai sesamaan inya selesai begericikan ya. Jadi kakanakan tuh dasar bagus kawan pian juga. Ulun anak ulun punya sembahyang Jumat, ulun berjumat bersepeda lawan kawan lah. Jurun jangan lawan abah aja bawa kendaraan. Nya benu ke sembahyang Jumatnya. Sembahyang Jumatnya nya begayaan. Sudah ulun tiring, sudah ulun lihat ulun tiring. Jadi kakanakan tuh mun kawa jangan jauh lawan seorang. Jangan jauh lawan seorang. Kita tuha inyak anom. Nang si anom tuh kita aja, dihiga kita aja. Munya dibiarakannya bakawan sesamaan inya. Ya nang betapakan kupiah betinjakan tak. Ada nang betetangisan. Munya tatatai orang tuha kada mungkin inya begayaan. Kecuali nang tuha begaya. Nah kemudian ada pun makna orang saleh inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh solehah. Mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.